Ma panen salvestama. No, teravus on. On omasid, aga pole ostnud seda GoPro'd ega midagi. Järgmine aasta vaatame. On siuke oma tehtud süsteem. Mul on vana telefon, jäi üle. Ja siis seda on hea, kui ma olen siia. Nii hea. See ei logiseks. Siis paned akupanga taha, muidu seda saab aku tühjaks. Ja näed. Ja ongi olemas filmid. Ma pean tegema, mul on terve suve filmid kõik koos. Siin peal. Tavai! Ma siis ütlen, et järgmine neljapäev tuleb Taavi ka vaatama, mis me teeme. Ja kus ma pean nüüd sealt või siit välja minema? Võin siit ka minna. Siis kuradi... Vasakule. Enne ma tulin niimoodi. Jah. Tavai, anna siis teada, kui sa oled video ära vaadanud. Tšau! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Gracias.
Taavi juurde on 24 kilomeetrit taas tagasi, kui rong välja arvata. Sa läksid Balti jaama ja Balti jaamas siis? Sõitsin Taavi juurde. On päris seal Pirita edasi või? See on seal Randverd eest lähed sinna, enne ekolaadi kerrad paremale ja väga ilus maja on ja suur hoov ja suvilate välja olnud, on viimaku käinud. Mul on päris suur hoov, seal 20 jagu töötas. Suur maja ta siis on? Mina siin, siuke meie maja suurune maja. Viilkatusega või lame või? Ikka viilkatusega minu arust oli ja siuke kahekordne, siuke suur sauna lammutas välja, tahab uue sauna teha või midagi. Kas see oli maja või suvilendas, ei tea? Ei, no see on ikka maja, no. Ikka eluruum on siuke nagu natuke suurem kui see suba siin all ja siis on väiksed toad ja üleval on toad ja ilus korralik maja. Suur terass on, kus sa põlut juua ja kaupus juba välja, et tuleb minna ükspäev. Millega, mis projektiga nüüd tegelikult? Seda kõrredi online kasiino või mis on see spordiennustus või mis iganes aitab seal programmeerida midagi. Optiketimisega. Midagi jah, mingi siuke. Mis
sinu asjast ainus ka. No ta aitab vist meid, tuleb vaatab meil meeskonna üle ja eks ta ikka tahab teha. No? Sest ta on ju karakteerija ju. Eks näha ole, kuidas meeskond vastu võtab ja kuidas tema sobib, eks see näitab aeg. Ma nüüd aitab meil natuke teha vähemalt, kui muu ei ole.